Ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji along Hamren Havar Amei pen kachesik pon. Lasonsi non kevangji Phre niphai 2 pen kepado ponji niphai 4 an nithom apharman Hamren Habiding Japathu Aklam along sai angdeng do-an ta mesen pen kachepate pon longji lapen kepachun pon et thekji aphuthak Chiti niphai 30 arni Hamren Havar Amei ameiphu pen pachini pon. Lasonsi meiphu pen klardak alam lake kadokave Terang 23 an chetongji lapen kaprek kaprek kachepate ason do-an sitame pindeng sumpot pen chenglok kapathu ason do-an sitame bangso along thek pon longji. Lapen Hamren Havar Amei pen sitame kachepate dunji aphan do-an asai angdeng sitame chesik chedang ponlo pusi meiphu pen nangpachini dun. Terang 23 an chetongji pusi nelitum ning thedo, the penap penap de kopine keso ko-un-e pen danglo, kopine katheku kathemang dolok alam, dokok alam chinidetlo. Ta non an abangke nelitum Hamren Havar Amei ahin pen ke mane neli neli laso ateng pen kevangji pu abangke nelitum aphan atum lamthe nangpale pon bom pen nelitum ta laso ateng kevang aphan ke nelitum Terang Amei ta along tame Havar Amei pen nelitum kahumri pon pado pon bomlo.